Hola, estás a punto de conocer el nuevo Telport TR95 y te voy a contar todas sus características. Dentro del producto encontrarás un manual de usuario, un cable USB a tipo C, herramientas de cambio, teclas de regalo. Es un teclado español que adicionalmente cuenta con la letra ñ. Sus teclas escalonadas y sus soportes traseros te ayudarán a mitigar el cansancio por uso prolongado. A comparación de otros teclados convencionales, este se destaca por su tamaño compacto y ergonómico. Y cuenta con una capacidad de vida de 50 millones de clics, además de ser súper silenciosos, ¿no me crees? Cuenta con switch azules de la marca Outemu. Tiene 3 modos de conectividad. El primero es por cable USB a tipo C, el segundo es por un puerto USB y el tercero es por Bluetooth. Cuenta con luz RGB LED que además puedes personalizar gracias a sus diferentes patrones. Ahora que ya conoces todo acerca de este teclado, debes conseguirlo en nuestras múltiples plataformas.